tudoù. Digarez, demat kentoc'h. Demat Itron Vastrouilh! Hirio emaomp o vont da studiañ ur varzhoneg. Kemerit ur follenn hag adskrivit. Da gentañ, an deiziad. Morgan, te, kerzh da gerc'hat ma c'heloù. Ret eo dit kontañ adalek ar c'hlas. Tri c'hammedenn a-raok, tri ha 30 a-ziv, daou a-ziv, unan a-ziv, seizh a-ziv en-dro. Mat eo? Ya. Ba, n'emañ ket er c'hreionoù barzh ar bloavezhioù memestra. N'em eus ket kavet itron. Bon, te, Sarah, kerzh da gerc'hat ma c'hreionoù. Ret eo dit kontañ 12 karrez ru en trepas evit kavout ar sal-vat. Dek, unnek, daouzek. N'emañ ket kreionoù Intron Vastrouilh war ar burev. Ha ket, 'maint ket. N'eus ket kavet kontet 'm eus mall koulskoude. Chaous, te, Yann, kerzh da gerc'hat ma c'hreionoù. Sur on e oa ur pezh dilhad ruz e-kichen an nor. Ya. Alo? Ya, Karedig? Ya? Ya, petra? Ma c'hraionoù zo chomet er gêr? Chaous. Bon, kenavo. Trugarez.